ta skuchando Radio Delta 92.7 FM, bo radio edukativo. Yama Dios danki pa su presencia. Yama Dios danki pa su amor. Yama Dios danki pa su grandesa. Paso e ta meimei, meimei di nos. Yama Dios danki pa su presencia. Yama Dios danki pa su amor. Yama Dios danki pa su grandesa. Paso e ta meimei, meimei di nos. Masha masha danki pa bo presencia. Masha masha danki pa bo amor. Masha masha danki pa bo grandesa. Paso bo ta meimei, meimei di nos. Masha masha danki pa bo presencia. Masha masha danki pa bo amor. Masha masha danki pa bo grandesa. Paso bo ta meimei, meimei di nos. Nos ta gradisibo pa bo presencia. Nos ta gradisibo pa bo amor. Nos ta gradisibo pa bo grandesa. Paso bo ta meimei, meimei di nos. Nos ta gradisibo pa bo presencia. Nos ta gradisibo pa bo amor. Nos ta gradisibo pa bo grandesa. Paso bo ta meimei, meimei di nos. Yama Dios danki pa su presencia. Yama Dios danki pa su amor. Yama Dios danki pa su grandesa. Paso e ta meimei, meimei di nos. Paso e ta meimei, meimei di nos. Paso e ta meimei, meimei di nos. O si Señor, awe mainta nos ke yama bo danki. Danki pa bo presencia, danki pa bo amor, danki pa bo grandesa, danki ku bo ta meimei di nos. Un mainta nobo, un mainta nobo deskonosí pa bista humano, pero konosí pa Dios. I awe mainta nos tin mil i un motibu pa yama Dios danki. Danki pa tur, pero tur kos ke ta hasi pa nos. Danki pa e mainta maraviyoso aki. Un saludo, un saludo cordial den nomber di Cristo Jesus pa abo cu ta scuchando awe mainta famia Delta. Dios bendiciona bo na un manera nobo, un manera special. Ke Dios di Abraham, Isaac y Jacob por cuida pa bo cada dia di nobo. Manera e cantica mes ta bisa, Yama Dios danki. Nos ta agradecido, nos ta agradecido paso nos a mira un dia mas awe tambe. Ora cu bo lanta mainta, mi no sa con abo ta lanta oyente, pero bo sa na momento cu mi habri mi wowo mainta, hopi bia mi so ta smile, paso dice hecho cu bo a lanta. Dice hecho cu bo ta mira un dia nobo en bo no sa kico ta bay bini. Pasobra manera mi ta bisa e dia ta desconoci pa bista humano pero e ta conoci pa Dios. Bo no sa kico e dia ta bay trece pero e hecho cu bo a lanta, e hecho cu bo a abri bo wowo ta nifica cu Dios tin un plan ke ta bay cu bo bida. Anto e momento loke cu bo tin cu haci ta baha na bo rodia si bo por. I gradisí Dios. Si kisas bo ta drumi riba bo kama, kisas bo no por baha na bo rudia, pero doble rudianan di bo kurason. Anto gradisí Dios pa un oportunidat mas, paso un bia mas el a permití pa bo ta pertenesé den e bibunan. P'esei e alabansa ta asina bunita di yama Dios danki pa su presensia. E ta yama Dios danki pa su amor, pa su grandesa. E ta yama Dios danki ku e ta biba meimei di nos. Awe mi no sa ku aun di momentunan aki kisas abo ta saliendo pa trabou, kisas abo ta saliendo pa bai kas despues di traha warda, pero unda ku bo por ta awe mainta, mi orashon ta pa Dios su grasia, su amor i su miserikordia por sosegá riba bo. I segun ku bo ta tune in, Segun ku bo ta skuchando, ku Dios por permití ku bo kurason por ta habrí pa risibí di su Palabra awe mainta. Danki, danki un bia mas oyente, danki ku ku bo t'ei bo tambe, danki na Dios ku bo tambe ta presente awe mainta. Dios ta bon. Paso bo ta mei mei, mei mei di nos. Yama Dios danki pa su presencia. Yama Dios danki pa su amor. Yama Dios danki pa su grandesa. Paso e ta mei mei, mei mei di nos. Paso e ta mei mei, mei mei di nos. Paso e ta mei mei, mei mei di nos. Ooh, yes. Bo ta mi rey, mi salvador. Aleluya. Awe mainta mi a scoge un versiculo cu mi ke comparti den cuadro siguramente di gradici, di gradici Dios. Awe mainta mi a scoge un Tesalonicensenan, e ta capitulo sinku y e ta di versiculo dieseis nos ta cuminsa en adelante ta bisa, Sea semper contento, reza continuamente. Y awor e parti ta bin, Yama Dios danki bou di tur sirkunstansia, pasobra esei ta loke Dios ta deseá di boso komo hende ku ta kere den Kristu. Importante awe mainta pa nos para ketu na yama Dios danki. Manera e alabansa bisa awe mainta, manera nos a kuminsá e mainta, manera e título di e mensahe awe mainta tambe ta bisa, Gradesido mi ta. Pasobra nos tin ku biba pa yama Dios danki. E ta bisa tambe ku yama Dios danki bou di tur sirkunstansia. Esei ta nifiká ku whatever, loke sea ku ta sosodiendo den bo bida, importante ta pa bo yama Dios danki. Dikon ta importante? Paso. Nos mes no sa pa ki motibu Dios ta permití sierto situashonnan presentá den nos bida. Pero loke sí nos sa ta ku tur kos lo obra huntu pa bon pa esun ku ta stima Señor. I si ta esei ta e kaso, bo mester ta konvensí ku lokual ku ta sosodiendo den bo bida, Dios tin un propósito kuné. E tin un motibu ku e ta permití e kos sosodé den bo bida. I ta p'esei su palabra ta bisa, Yama danki, yama danki den tur sirkunstansia, paso abo no konosé e sirkunstansia, abo no konosé e plan, abo no konosé e motibu, pero Dios si konosé esei. Anto e konfiansa ku bo tin den Dios, e fe ku bo tin, paso kòrda bon semper nos ta bisa ku, òf nos e palabra di Dios mes ta bisa bo tambe, ku fe No ta lokual ku bo ta mira pa bo kere, sino fe ta dor di kere, Dios lo permití bo mira. Anto si bo ta kere, bo ta kere Dios, bo ta kere ku inderdat e pa su palabra bisa ku pa bo resa kontinuamente, pa bo gradisí kontinuamente, Ondanks, dus apesar di e sirkunstansia, si bo kere esei, anto lo bo gradisí Dios asta pa e kos ku abo ta mira ku no ta bon den bo bida. Òf nan mi bisa asina aki, pa e kos ku abo ta kere ku no ta bon den bo bida. Pasó, manera su palabra mes, pasó kada bes nos ta referí na su palabra, pasó ta e mes, su palabra ta Dios mes, e palabra ta Dios mes. I ora nos referí na e palabra, nos ta referí na loke Dios mes a bisa. I el a bisa ku e kosnan lo obra pa bon. Whatever ku ta sosodé den bo bida lo obra pa bon. I ta p'esei ta importante pa tur dia di nobo nos pidi Dios pa su spiritu santu. Pasobra su spiritu santu lo duna nos asta e pasenshi ku nos tin mester. Nos tin ku pidi Dios pa su frutanan Paso e frutanan tin unu ku yama pasenshi meimei dje. Anto e pasenshi pa warda, e karakter pa warda, pa warda Dios kontestá nos. P'esei awe mainta nos a pasa pa enkurashá bo pa yama Dios danki. Yama danki, yama danki i yama danki, paso Dios ta bon. I nos ta ban resa. Nos ta ban resa pa nos yama Dios danki ku awe mainta nos a lanta, nos a mira un dia mas. Ku awe mainta el a permití ku nos por abri nos wowonan. Ku awe mainta el a permití ku si nos ta tin plan ayera, nos por traha riba dje awe. Pasobra nos t'ei. Nos t'ei den nòmber di Cristo Hesus. I nos ta resa. Mi no sa ki petishon bo tin. Pero e petishon ku bo tin awe mainta, nos ta ban tresé dilanti Dios su trono di grasia. Pero pa mas ku tur kos, gradisiendo Dios pa tur kos. Amante bondadoso Tata, Jehova Dios eterno, bendishoná, alabá i glorifiká ta bo nòmber santu awor i pa semper. Tata awe mainta nos ta yama bo danki, o Dios. Danki pa bida. Danki pa rosea. Danki Señor p'e privilegio di por pertenesé den e bibunan. Awe mainta Tata Santu bo palabra bisa pa yama danki bou di tur sirkunstansia. Señor abo konosé kada hogar awe mainta. Bo konosé kada un persona ku ta skuchando i tambe esnan ku ainda no a logra tune in. Señor bo konosé kada kurason. P'esei awe mainta mi ke presentá kada kurason bo dilanti, o Dios. Mi ke presentá kada un petishon bo dilanti, o Dios. Tata Santu, mi ke pidi bo den nòmber di Kristu Hesus pa abo por kontestá kada orashon konforme bo boluntat. Señor, awe mainta e propósito spesial ta pa nos yama bo danki. Danki, Señor, pa tur loke ku abo a bin ta hasi pa nos. Danki Señor Dios pa tur locual cu bo ta bay haci tambe pa nos, pasobra nos sa cu continuamente bo ta bezig cu nos Señor. P'esey Tata Santo, palabra ta falta nos ora nos bin dilanti un Dios grandi manera bo. Awe mainta nos ke entrega bo tur cos. Awe mainta Tata casi nos no ke pidi nada, pero awe mainta nos ke gradici bo si. Nos ke gradisí bo pa bo bondat. Nos ke gradisí bo pa bo miserikòrdia. Nos ke gradisí bo pa bo plan di salbashon. Nos ke gradisí bo, Señor Dios, pa nos pan di kada dia. Nos ke gradisí bo pa nos famia. Nos ke gradisí bo pa nos salú. Nos ke gradisí bo pa nos pais. Nos ke gradisí bo pa nos bario. Nos tin asina tantu kos pa gradisí bo p'e, Señor. Yahweh mainta, Tata, nos ke pidi bo pa bo por inkliná bo mes, inkliná bo oreanan pa skucha nos gradisimentunan awe mainta, Señor. Tata, nos sa kuantu bo hasi pa nos. I p'esei awe mainta nos ta bira bèk, pero pa gradisí bo, o Dios. Nos ta bira bèk pa yama bo danki, o Dios. Danki ku bo grasia ta sufisiente pa nos kada unu, Señor. Awe nos ta bendishoná bo nòmber. Nos ta alabá bo nòmber, pasobra ta bo ta Dios. Danki, Señor Hesus, pa tur lokual ku bo a hasi, bo ta hasiendo i bo ta bai sigui hasi. Danki pa e programa djawe mainta. Permití, Señor Dios, ku kada kurason awe mainta por ta habrí pa risibí lokual ku abo tin pa nan, Señor. Danki, Jehova Dios. Danki pa tur kos. Ta nos orashon i gradisimentu den e sagrado nòmber di bo Yu Kristu Hesus. Amèn. Con curazon yen di gratitud Nos ta bin dilanti bo Pa yama bo masha danki pa tur locual cu bo a haci pa nos. Na bo alabansia adorashon. Un kurason yen di gratitut nos a bin dilanti bo pa yama bo Masha danki pa tur lokual ku bo hasi pa nos. Duna bo alabansia adorashon. Danki, Señor. Danki. Danki, Señor. Nos ta yama bo danki, Señor. Danki, Señor, pa tur kos ku bo a hasi pa nos. Awe yam'é danki, dame e danki pa bida. Danki, Señor. Danki ku el a manda su úniko Yu pa salba nos. Yam'e danki pa bida i salud. Yam'e danki. Yama Dios danki awe. Laga bo kurason ta yená ku gratitut. Laga bo kurason ta yená ku alabansa. Yam'El e danki awe pa tur loke ku El a hasi pa nos. Señor stima bo danki. Señor danki di henter nos kurason pa tur loke bo a hasi pa nos. Ku abo duna nos un bida di viktoria, Señor. Danki, Señor. Danki, Señor, ku den nos kas no ta falta nada, pasobra bo a hasi milagro pa nos. Danki, Señor. Señor de nos bida a hasi cos grandi. Señor de nos bida bo a hasi milagro. Señor bo a duna nos paz, bo a duna nos gozo, bo a duna nos alegria. Señor danki den nos corazon. Danki Señor. Awe meinta, mi tambe ke uni mi mes pa yama Dios danki. Danki pa tur kos ke el a hasi pa nos, danki pa tur kos ke el a hasi pa mi. Danki Tata pa bida, danki pa bo protekshon. Danki awe meinta mi ta yama di un manera hopi speshal pa mi yu su bida ke lo kumpli años awe. Mi ta yama Dios danki pa e yu ku e ta, e e mucha hòmber asina respetoso, asina ketu, asina dediká, asina amoroso. Ku Dios di bèrdat bendishon'é i danki Señor, danki pa e yu ku bo a konfia mi kuné. Awe meinta ta un meinta pa nos gradisí Señor pa tur loke tin den nos bida. Ta un meinta pa nos yama Dios danki pa tur su hazañanan grandi ku el a hasi den kada un di nos su bida. I awe meinta mi ke kompartí e parti den e programa di gratitut aki. Un troso hopi bunita den Beibel ku ta den Lukas diesshete, versíkulonan diesun te ku diesnuebe. Ku ta bisa asina aki. Nos ta den Lukas diesshete, versíkulonan diesun i te ku diesnuebe, ku ta bisa asina aki, I a sosodé ku miéntras e tabata na kaminda pa Yerusalèm, Hesus tabata pasa entre Samaria i Galilea. I ora ku el a drenta den un sierto pueblito, dies hòmber leproso ku tabata pará na un distansia a bin kontr'é. I nan a halsa nan bos bisando, Hesus, Maestro, tene miserikòrdia di nos. I ora ku el a mira nan, el a bisa nan, Bai i mustra boso mes na e saserdotenan. I a sosodé ku ora nan tabata bai, nan a bira limpi. Awor un di nan, ora ku el a mira ku el a wòrdu kurá, a bolbe, glorifikando Dios na bos haltu. I el a tira su kurpa abou ku su kara te na te na suela na pia di Hesus i a duna gradisimentu na dje. I esaki tabata un samaritano. Awor, manera ku nos sa, samaritano i hudiunan no tabata parti un pan ku otro, si mi por pone asina. Ke men e echo ku e samaritano a bira bèk, pasobra e ta menshoná den Beibel. Esei ke men di ku Dios tabata kier a asentuá e echo ku ta un estranhero a bira bèk. Anto, na djeshete Hesus ta kontestá i a bisa, No ta dies a wòrdu hasi limpi? Awor e nuebenan, unda nan ta? No tabatin ni un otro ku a bolbe pa duna gloria na Dios sino e estranhero aki so. I el a bis'é, Lanta i bai, bo fe a salba bo. Awe meinta, kerido oyente, e troso aki ta asina bunita, pasobra e ta mustra kon dies leproso den nan nesesidat a sklama na Hesus, a pidi Hesus pa tene miserikòrdia di nan. Hesus no a bisa nan, Bo ta kurá. Hesus a bisa nan, Bai mustra boso mes na e saserdotenan. Pasobra e lei tabata bisa ku ta e saserdotenan ta tin ku deklará un hende ku ta sufri di lepra limpi. Esei nos ta hañ'é den Tèstamènt Bieu. I ora nan a obedesé bos di Hesus, nan a kuminsá kana pa bai hasi loke ku el a bisa. A sosodé ku ora nan tabata bai, nan a nan a bira limpi. Anto e bunita ta bini awor. Paso segun ku nan tabata bai, esun a mira ku el a kura. E otro nuebenan tambe a mira ku nan a kura. Pero esun aki a bira bèk. El a pensa, Mi ta bai mustra mi mes na e saserdote despues. Pero el a bira bèk, tira su kurpa abou na suela dilanti Hesus, glorifikando Dios, yama Dios danki, danki pa su sanashon, danki ku el a kur'é. Anto awe meinta, manera Hesus a puntra, Un ta dies mas hasi limpi? Unda e nuebenan ta? E nuebenan a sigui bai, bai mustra nan mes na saserdote, bai sigui hasi loke ku nan tabata van plan di hasi. Pero un a bini bèk, un a laga tur kos bini bèk bin yama Dios danki. I awe meinta, kerido oyente, esei ta e aktitut ku Dios ke. Ora ku Dios hasi algu pa nos, nos ta laga tur kos para yama Dios danki e momentu ei pa loke ku Dios a hasi. Nos ta lubidá e loke ku nos tabata bai hasi, anto para ketu un ratu. Nos no tin ku bai den kamber dunga nos rudia, kaminda ku nos ta. Nos ta apartá nos mes un ratu asina bisa, Señor, danki, ounke ta den nos mes, danki, danki Señor pa loke ku bo a hasi. Awe mi hinta, Dios ke pa nos tin un kurason yen di gratitut, un kurason agradesido pa loke ku Dios a hasi. Ku nos para ketu Dios a hasi pa nos fo'i ora ku nos lanta for di soño pasobra te ta lanta nos te ora ku nos pone nos kabes riba kusinchi i nos drenta soño bèk. Durante henter e dia a ei Dios ta sigui obra den nos bida. Ora ku nos ta na soño Dios su angelnan ta protehá nos. Anto nan ta protehá nos pasobra ta E ta duna enkargo na nan pa protehá nos. Ken awe mi ainda Señor, awe mi ainda kerido oyentenan. Nos bida mester ta un bida di gratitut, pasobra si no ora nos para ketu henter dia nos lo mester gradisí Señor ku nos ta na bida. Henter dia nos ta yama Dios danki pa ku el a protehá nos riba kaminda. Awendia unda ku bo bira kin bo kada mi sa kuantu meter bo ta haña un talmentu, un aksidente. Anto kada bes ku mi pasa mi sa Señor danki keda protehá mi. Protehá nos riba e kaminda. Tin asina tantu kos ku nos tin wak Dios danki p'e. Danki pa nos famia, danki pa nos yunan, danki pa nos trabou, danki pa nos estudio, danki pa nos koleganan, danki pa nos kasánan, danki pa nos matrimonio. Danki pa nos pruebanan tambe ku nos ta pasa den, ku e ta fortifiká nos. Danki pa su presensia den nos bida. Danki pa su amor. Danki pa su plan di salbashon. Danki pa asina tantu kos. Yahweh me hinta manera ku e leproso. E ta tin ku bai mustra su mes na e saserdote. E ta tin ku bai mustra su mes pa e wòrdu deklará saná. Pero el a pone esei un banda, anto el a bolbe bèk na Hesus pa yam'é danki. Awe mi hinta un bia mas, kuantu di nos ta hasi esei? Kuantu di nos ta laga nos keasernan para ora nos haña e kontesta, nos ta kontentu? Nos nos tin nos tin un smile asina grandi riba nos kara, pero kuantu di nos ta kòrda na e momentu ei? No despues anochi ora ku nos ta bai drumi ku por ta nos hasi orashon. E momentu ei ku nos haña e kontesta, kuantu bia nos ta para ketu anto bisa, Señor danki, danki pa kòrda riba mi, danki ku bo a hasiel e pa mi, danki ku abo ta. E Dios ku ta hasi tur kos posibel. Awe meinta, Nash, mi sa kon bo eksperensia ta, ku pa duna Dios gradisimentu den tur sirkunstansia, manera bo a kuminsá e programa den un Tesalonisense, Dios ke pa nos tin e kurason agradesido aki. Pero kon abo ta mir'é ku ku nos sa nos ser humano na ora bo haña e kos bo ta kontentu bo ta kuminsá balia bo ta kuminsá grita bo ta kuminsá konta tur hende pero ki ora bo ta duna Dios danki? Komo hende, bo promé aktitut ta I na mi yama Ruth kont'é kon a bai. I na mi yama mi mama. I na mi, bo sa bo ke yama tur hende? Pero bo sa e straño ta ku hopi bia bèrdat nos no ta kòrda e momentu ei pa yama Dios danki na promé lugá. Pero bo sa danki Dios pa Dios mes atrobe. Anto dikon mi ta bisa asina paso Dios no ta hende. Paso, hopi biaha komo hende, ora ku kisas bo a yuda un hende ku algu, anto el a kòrda abo último pa gradisí bo pa loke bo a hasi p'e, hopi biaha bo no ta sinti dushi. Pero bo sa, mi ta imaginá mi ku ku kisas Dios tambe ta manera, hey, e yu aki, el a lubidá eigenlijk riba mi, pero tòg semper Dios ta ei. Semper Dios t'ei, tur momento bo ta mira ku maske awe bo hasié dje manera ei, mañan ora bo yega serka dje pa ku un otro petishon, e ta mesun Dios. E ta mesun Dios ayera, mesun Dios awe, i mi ta sigur ku lo e ta mesun Dios mañan. Anto, esei ta e motibu ku bo sa ta bon pa nos pa nos por share semper kon nos. Kon nos ta atendé e parti ei, ta bon semper pa bo por por kompartí eigenlijk kon abo ta hasié na e momento di bo, paso e ta yuda otro tambe ku por ta no ta hasiendo asina, pero na e momento awor aki ora nan skucha e programa, bo sa un kaminda tòg ta keda e pensamentu di hey bèrdat ora un kos kana bon tambe Mi tin ku yama Dios danki promé. Anto esei ta e meta awe mainta tambe di e programa pa nos kòrda semper ku nos tin ku yama Dios danki. Amen, amen. Asina mes meneer bo ta bisa kon kon bo ta hasié. Bo sa ami ora ku Dios kontestá mi no bisa mi mi bo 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 smile ta djaki te aya kasi di orea pa orea. Korekto. Pero e momento ei por tabata den un multitud di hende, no ta importá. E momento ei, aunke ta den bo paden, bo ta yama Dios danki pasobra bo sa ku ta e hasié. Anto, esei awe meinta mi ke enkurashá nos oyentenan tambe pa gradisí Señor den tur situashon. Gradisí Señor ora e kontestá. Mi sa ku ora ku e kontestá ku bo haña loke ku bo a pidi òf el a surpasá e loke ku bo a pidi, mi sa ku. Bo ta keda kontentu, kerido oyente, pero importantísimo ta pa duna Dios gran danki na e momentu ei. Manera Hesus a bisa, Un ta un ta dies a wòrdu asin limpi, un den nuebe nan ta. Por ta na final di dia, despues ku nan bai saserdote, nan lo yam'é danki. Pero unda nan ta awor aki? Pasobra nan haña nan sanashon kaba, unda nan ta? Anto, meskos ku nos no ke warda pa Dios hasi algu, Dikon nos lo laga e parti di gratitut warda òf laga Dios warda pa bis'é danki? Mi no por bisa Nash, bo ta bisa tur hende, bo alves un ka hasi e kos pa bo. Anto, ya, e no ta bon. Pasobra hende, komo hende mes bo ta sintié kuantu mas e Dios asina grandi ku ora e hasi algu pa nos, anto laga nos ta franko. Loke ku Dios hasi pa nos, nos mes no por hasi. Pasobra si no, dikon nos ta tin mester di Dios pa hasié? Ke men di. Ora ku Dios obra, ta pasobra el hasi algu ku nos no ta por hasi pa nos mes. Exactamente. Anto e meresé den tur momento pa nos gradisié, pa nos yam'é danki, pa nos glorifiká su nòmber atraves di loke ku el a hasi. Amen. Amen. Anto bo sa Ruth, manera e e teksto ku bo a usa tambe, den momento ku e leprosonan ta ta bayendo, importante ta pa nos. komprondé ku eigenlijk nan no a ni yega kaminda ku nan a sali pa bai. Korekto. Ke men riba ruta e milager a sosodé. Ke men di einan nan ta tin e opshon tambe pa bira bèk. Pasobra dor ku ta riba ruta no ta na momento ku nan a yega te einan Bo sa ku bo por bisa mi ta mi a yega kaba kaminda ku mi mester ta, ta riba ruta. Korekto, pero esun a bira bèk. Esun a bira bèk. Anto esun ku a bira bèk ta pa mustra bo atrobe ku no ku e no a obedesé di bai na e saserdote, pero e kurason di gratitut ke ta tin, e esho ku el a mira ku hey, e e e Dios a mand'é bai, Hesus a mand'é bai, pero ora ke ta ta bayendo e kos ke ta ta ke a sosodé. Anto e hecho ku el a sosodé pa e, ya ta ta un motibu kaba ku e tin ku bira bèk. Korekto. Anto nos ta mira kon kon Hesus a balorá e hecho ku el a bini bèk asina tantu ku el a mustra e kurason di gratitut e glorifikando Dios pa loke ku Dios a hasi. Sí. Dios ta bon. Dios ta tremendo. Dios ta tremendo i maravioso. Amen, amen. Sí, nos ta sigui yama Dios danki pa medio dje kansion aki. I nos ke bisa kada. Oyente, awe meinta si bo ke duna Dios gradisimentu, tuma kontakto ku nos, tres bia ocho sero dos sero sero. Nos lo no ke, nos lo ke hasi orashon pa esnan ku tin petishon tambe, por ta un tiki mas despues, pero awe meinta sinti bo liber pa duna Dios danki, gradisimentu. Yama e danki pa loke ke el hasi den bo bida. Yama e danki ku bo lanta awe meinta. Anto yam'é danki, glorifikando su nòmber den públiko pa hende sa ku Dios ta obra den bo bida tambe. Ku bo ta mira ku loke ku Señor ta hasi ta kosnan grandi i maravioso. Ku su hazañanan, mi ta gusta e palabra mi ta bisa na na ingles, pa su mighty deeds, kosnan poderoso ku e ta hasi den nos bida kada dia di nobo. Si abo ta un di oyentenan awe meinta ku ke gradisí Señor públikamente. Tuma kontakto ku nos tres bia ocho sero dos sero sero. When I think upon your goodness and your faithfulness each day, I'm convinced it's not because I am worthy. Oyente bon dia. Bon dia Ruth Nash ku Grafa na mi bai radio. Sí, bon dia. Bon dia, mi ruman Les Ivette. oyentenan tambe, danki pa e oportunidad. Mi kema Señor danki pa bida, gracia y misericordia. Anto ami kema e danki pa mi breaking news di cosnan bon cu a hasi pa mi. Mi ta Amen. hopi contento, masha contento mes. Anto mi kema bosan hopi danki pa e oportunidad por yama danki. Mi gratitud banda di tur e kosnan bon ku Señor ta hasi pa mi, ku mi kier danki. Mi kier mei danki pa bida, pasobra awe el a duna mi un, regala mi un aña mas di bida, ta mi cumpleaños. Mi ke yama Señor danki tambe ku awe ta mi prome dia di pensionado, ku mi a bira pensionado. Anto mi ta yam'e danki tambe ku mi Cumpleaños a cay riba Thanksgiving Day. Mi ta gusta ora cada tanto tempo cu mi haci menti ay cay riba Thanksgiving. Mi ta yama Señor masha danki mes. Anto dicon mi ta yam'e danki p'e parti pensionado? Pasobra den e area laboral tabatin hopi prueba. E ideanan manera Lucas 22, 31 ta bisa kaminda Señor a bisa Simon, Simon, Satanas a pidi pèrmit pa seftá boso òf seftá bo manera trigo. Mi pruebanan, mi tabatin hopi prueba riba e ruta ei, e ruta laboral. Anto mi ta pidi Señor, Semper echt duna mi forsa. Mi ta pidi Señor mes pa e mes ora pa mi pa tur dia mi por a bai labora, pasobra ami ta echt kere ku Dios ta bisa ku sodó di bo frenta pa bo gana bo pan trahando, laborando. Anto mi tabata pidi Señor semper na mi e fuersa forsa pasobra eyden ta tin pruebanan. Hasta ora Dia nos tabatin Covid ku nan pone mi riba lista pa bai kas nèt promé manera un aña promé ku mi por baha ku penshun. Anto dikon e nan yama mi bèk? Dor ku mi klientenan a bai masal masal den yüli. Mi ke yama danki na tur e gruponan ku mi a traha kuné pasobra e hendenan ku mi ta traha kuné den vakansi, vakansieplan, asina tantu kliente a bini na buk ku mi agenda tabata yen yen. Esei a pone ku e doño trabou a yama mi bèk, ke mi ke yama tur e skolnan, danki juffrouw di skolnan, muchanan, gruponan di skol, pasobra ta esei mi a traha kuné diesocho aña awor aki, anto dor di esei mi tambe por haña mi pan di kada dia, ke mi ke yama tur hende, yunan di Kòrsou ku a kooperá, ku a ser klientenan, ku mi tambe por a gana mi pan di kada dia. Mi ke yama danki tambe na tur oyentenan plus bosnan Nash, Ruth, Grafa y tur e otronan cu mi por a ora cada dia pa Dios da mi forsa pa Dios por a pasa mi door di tur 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 cos pasobra e tempo y manera mi mama tambe ta tey cu mi ta tin cu gana mi pan di cada dia pa honradamente esey mi ta ke pasobra mi no ta ke sinta na casa anto haña un cen p'esey mi ta yama Señor hopi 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 danki anto mi ta bisa tur tambe Perseverá ora bo ta bai laborá. Kiko ku por ta pasando na trabou, sigui bai, sigui resa, perseverá. Pasobra mi ta kontentu ku mi por a yega e finish. Ami ta kere yega e finish pa mi stòp di traha pasobra mi a baha ku penshun. Anto awor ke mi ta sigui yuda komunidat. Hopi, hopi danki Señor. Danki pa mi Amén, doño amén. trabou, danki pa Danki, koleganan ku a Señor. sostené, danki oyentenan Señor. Sa tur e otro petishonnan tambe di plan di salbashon, pero mi ta yama Señor Sigur, sigur. hopi danki pa grasia, misericordia, pa tur, tur kos. Señor, e danki ei di mesa kada dia, pero ami ta dun'é un duná pa e Bendishonnan hopi Amen. grandi ey. Danki Amen. felis dia na bosnan tambe. Danki na Señor di berdad. Dios bendiciona mi ruman Yvette cu hopi aña mas di bida cu Dios por amplia teritorionan nobo riba bo pagina di bida y cu cada dia di bo bida por ta yena cu goso, cu paz, cu amor y cu e misericordia di Dios. Nos ta confia Dios cu di berdad awe lo bo por pasa un dushi dia, anto siguramente cu lo bo por disfruta di e penshun bon meresí. Dios bendishoná bo, mi ruman Yvette. Delta bon dia. Bon dia. Delta bon. Un momento por favor. I to worship you, Lord? Oh. I to worship you? Yeah. It's your blood that makes the difference in me. And made a way. Made a way to enter into your throne. I could not come near your presence. I could never sing your song, Lord. Never sing your song. Yeah. But the sacrifice on Calvary Street Is the reason. is the reason I can Cry out today. Imela. Yeah, yeah. Imela Chineke mo. You're my Lord and King. Obviamente ta asina bunita y importante pa nos sigui yama Dios danki. E cantica aki ta papia di yama danki na Señor, nos Creador, Creador di mundo completo, pasobra E merece. E merece pa tur loke ke ta haci den bo bida, E merece pasobra ta Dios, pasobra El a crea bo, pasobra El a haci tur cos pa bo. Y obviamente nos tin un curason agradecido su dilanti. Awe mainta manera den Salmo 136 ta bisa, Duna gradisimentu na Señor pasobra e ta bon, pasobra su misericordia ta pa semper. Duna gradisimentu na e Dios di diosnan, pasobra su misericordia ta pa semper. Duna gradisimentu na e Señor di señornan, pasobra su misericordia ta pa semper. Yahweh meinta, di bèrdat, laga nos duna Señor gradisimentu den tur sirkunstansia, den tur situashon. I nos ta yama Dios danki pa abo, kerido oyente, ku kada meinta ta buska su presensia, ku ta buska su palabra. Yahweh meinta nos ta konfia ku e lo rekompensá bo búskeda, e lo kontestá bo orashonnan, ku e lo ta presente huntu ku bo, ku e lo protehá bo, ku e lo kuida pa bo, bendishoná bo entrada i bo salida, i ku kada momento bo por ta konsiente di su presensia huntu ku bo. Awe meinta nos ta sigui glorifiká Dios su nòmber, nos ta sigui yama Dios danki pa e Dios maravioso ku e ta, i nos ta bisa imela. Danki, danki i danki na Señor. Nos tin espacio pa na un yamada mas pa yama Dios danki. 3 via 80200. Sí, Ruth, y mientras tanto cu nos ta wara e proximo yamada, nos ta keda yama Dios danki paso den nos tambe su bida individualmente tur dia tin motibu suficiente pa yama Dios danki. Marilyn, Dios bendiciona bo tambe. Mi sa cu Marilyn tambe tin asina tanto cos pa yama Dios danki p'e. E ke yama Dios danki pa su yunan, e ke yama Dios danki pa tur sobrá kosnan ku Dios a hasi p'e den su bida. I mi ke enkurashá bo mainta, Marilyn, pa bo sigui tene na Hesus. Anto sa ku e tin asina tantu kos mas pa hasi pa bo. Djis sigui tene, djis sigui konfia, anto djis sigui resa. i sigui gradisí Dios den tur kos. Oyente, bon dia. Alo, bon dia, felis mainta. Dios bendiciona bosan y e programa pa motiva hende cu di berdad Dios t'ey y berdad nos tin cu duna agradecimento. Pidi un oracion pa mi salud. Amen. Nos ta resa. Amante y bondadoso Tata, Jehova Dios eterno, awe mainta nos ta yama bo danki, Señor. Danki Tata Santo pa e yamada aki tambe di e ruman cu ta yama, Señor, pa pidi bo pa su salud. Tata, bo conoce'le, bo conoce su situacion, bo conoce su salud y awe mainta nos ke pidi bo pa permiti bo Spiritu di salud por toke, Señor. Pa bo por laba, limpia, purifiké, Tata Santu. Pa bo por reprendé tur skuridat, Señor Dios. Pa bo por laba tur su órganonan ku e sanger poderoso di Cristo Hesus, Señor. Reprendé tur loke ku no mester ta den su kurpa, Tata. Tata Santu, bo sa ku el a bin ta konfiando bo. El a bin ta rezando. El a bin, Señor Dios, ta treciendo su salú bo dilanti. Yahweh mainta nos ke uni nos mes huntu kuné, Señor, pa nos por yama bo danki pa lokual ku nos no a mira ainda, pero ku nos ta kere siguramente ku abo lo hasi p'e, Señor. Nos ta bendishoná bo nòmber, nos ta glorifiká bo nòmber i nos ta yama bo danki, Señor, pa tur lokual ku bo a hasi, lokual ku bo ta hasiendo i loke ku bo ta bai sigui hasi den e ruman aki su bida i su salú. Tur esaki ta nos gradisimentu den e nòmber sagrado di bo Yu, Kristu Hesus. Amen. Mamita bo sa hopi danki Dios bendiciona bo sa dicon pasobra mi text preferido ta Isaias 48 semper ta bisa flor ta machica ma e palabra di Dios nunca ta machica pasobra ta permanece pa semper y tur locual cu nos pidi e ta machica nos e ta tene nos oracion. Tur hende, bon i malu, por e ta kumpli kuné segun su boluntat, e ora i e tempu. Konfia nos tin ku konfia. Konfia so nos tin ku konfia. Danki pa e orashon. Dios benshoná bosan, spar bosan kada un riba kaminda, bosan entrada, bosan salida. Riba Facebook mi ta Cornelis Baki, paso e ta mi nomber plus mi fam. Ah ok, ta bon. Paso mi ta Bakmeijer, anto mi fam meisjesnaam ta Nilis, anto mi mea trae asin, Cornelis. Ah ok. Awel bon mi ruman. Feliz, feliz dia. Pa bo tambe, keda ke bendicion, ta sigui confia Dios. Oyente que Querido oyente, bon dia. Mi por imaginá mi ku awe mainta Ruth tin oyentenan ku no a logra drenta paso mi por imaginá mi ku tin asina tantu hende ku loke yama Dios danki paso Dios a hasi asina hopi pa nos tur dia di nobo ke men di pero ya ora nos wak ora nos ta mira ku nos ta yegando langzaam maar zeker na nos final di e programa anto ta na su lugar ku nos mes lo yama Dios danki un bes aki di orashon pa Tur ku no a logra drenta. Mi ta yama Dios danki tambe mi mainta pa mi kas di famia, pa mi mama, pasobra mi mama su salú. Pasobra tin momentunan den e siman ku mi sa ku su kurason tambe a bira un tiki nervioso, laga nos bisa. Ke men e tambe ta tin momentunan ku bo sa bo ta bisa bo ta resa pidi Dios tur dia pa reprende spiritu di miedu. Pero mi sa ku e ta para kla pa ataká hende hopi bia den su salú, siguramente den e tempu aki den finansa, pero den kaso di mi mama den pa ku su salú, pero Dios ta hopi bon. Dios ta hopi bon, anto un bia mas Dios ta mustra nos pa sigui resa, sigui yama danki, paso mi t'ei mi yunan, sigui yama danki, sigui resa, anto ami lo hasié pa boso. Anto esei ta e motibu tambe ku ami mainta mi tambe ke ke sigui yama Dios danki, mi ke keda presentá Kada miembro di mi famia dilanti Dios su trono di grasia, sigui yama Dios danki pa kada unu, pa kada persona ku mi ta kompartí mensahe kuné tur dia, tambe mi ke yama Dios danki, danki ku Dios ta permití nan lesa, permití nan komprondé i permití nan buska Hesus den nan tambe su bida. Mi ta yama Dios danki pa bo tambe Ruth, ku ta un ruman stimá di mi tambe den Kristu, pa Grafa ku tambe ta hasi su esfuerso tur dia, tur bia ora nos yam'el kon ke hasi su kos e tei, anto mi ta yama Dios danki pa Grafa tambe, abi mainta. Amen danki na bo tambe Nash, anto yama Dios danki pa bo tambe ruman super stimá from day one. Nos ta kana huntu, anto nos ta kuminsá konfia Señor ku nos ta kana huntu asina aki te dia ku e yega bin buska nos, ku nos ta bai huntu shelu biba den su presensia pa semper i semper. Hopi danki na Dios pa bo tambe mi ses. Danki na Grafa pa Grafa tambe nos tin Dios danki p'e pasobra sa ku ta un sakrifisio enorme pa den e orario meinta aki pa e por tei, pero ku e tei dediká na Señor. Pa su kousa, anto nos yama Dios danki. Mi tambe ke uni ku bo pa yama Dios danki pa mi famia, un bia mas danki pa bida di mi yunan, danki pa bida di Xavier partikularmente i ku Señor por sigui kon bendishon'é, kuid'é, realisá e soñonan di su kurason, anto ku e por kada dia di nobo ku e tambe por mira Señor su grandesa, su bondat. Kontemplá Señor su bunitesa kada dia di nobo. Awe mainta mi ke pidi tambe pa Rafael ku Señor por sigui obra den su salú, restaurá su bista anto ku e tambe por hala serka Dios i komprondé ku ta Dios so por hasi loke ku dòkternan no por hasi, loke ku e mes tampoko no por hasi pa su mes. Laga nos hasi un orashon pa tur e oyentenan ku no por a drenta awe mainta. i kada un ku tal bes no ta asina den bai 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 live obviamente nos ke pone boso kada un dilanti Señor su trono di gracia. Tata Santo Dios di amor nos ta gradisi bo nos ta yama bo danki Señor nos ta yama bo danki pa bo presencia den e studio aki nos ta yama bo danki pa bo presencia den nos hogarnan nos ta yama bo danki Señor pa kada oyente. Nos ta yama bo danki Tata Santo pa e programa aki. Nos ta yama bo danki Señor ku abo kada dia di nobo ta presenta bo mes den nos bidanan. Abo Señor ku manera dia habri te ora ku sol lo ba. Durante nos soño abo ta kuida pa nos. P'esei awe meinta Señor nos ta glorifica bo nomber i nos ta yama bo danki pa tur loke ku bo hasi pa nos, tur loke bo ta hasiendo den momentonan aki i tur loke Señor bo a hasi kaba. Tur loke ku lo bo bai sigui hasi. Awe meinta, Tata, mi ta pone kada oyente bo dilanti, konfiando bo, Señor, ku nan sirkunstansianan, ku nan situashonnan, ku abo, Tata Santu, lo tuma kontrol, ku abo lo guia, ku lo duna sabiduria, ku abo lo proveé, ku abo lo restourá, ku abo, Tata Santu, sa e nesesidat i ku abo, Señor, lo supli esaki. P'esei, Tata Santu, nos ta gradisí bo awe meinta pa kada un di nan, konfiando, Señor, ku abo lo obra den kada un di nan su bida. Awe meinta, nos ta. Gradisí bo un bia mas inmensamente pa e programa aki. Danki pa e privilegio di por sirbi bo. Danki di pa e privilegio di por ta den tur e hogarnan awe meinta, tur esnan ku ta sigui nos tambe riba e plataformanan sosial i ku abo, Señor, ta esun ku hasi esaki posibel. I nos ta gradisí bo, Señor, pa bo palabra. Bo palabra ku ta alimento riba e meinta aki. Ku no solamente nos tin mester di alimento físiko, pero nos mester di abo, Señor. Nos mester di bo palabra. Pa nos alimentá nos spiritu. Yahweh mainta, Señor, nos ta gradisí bo. Danki pa bo palabra ku ta e fortalesa ku nos tin mester. Yahweh mainta, Señor, nos ta gradisí. Nos ta pone kada oyente den bo man i nos ta konfia, Señor, ku abo lo hasi pa nan loke ku nan no por hasi pa nan mes. Ta nos orashon den e nòmber di Hesus. lo mi bisa na Jehova? Tur loke mi por bisa ta danki Dios. Kiko lo mi bisa na mi Tata? Tur loke mi por bisa ta danki Dios. Sí, tur loke ku nos por bisa ta danki Dios, sabi mainta Ruth. Danki na Dios un bia mas pa Dios mes. Anto danki pa e programa, danki pa kada oyente ku a skucha awe mainta. Sandra, un felis mainta pa bo tambe aya na Hulanda, nos sa ku bo tambe ta skuchando. Dios bendishona bo. Anto nos ta sigui yama Dios danki. Kua sirkunstansia ku a presenta riba nos ruta di bida e aña aki, nos ta keda yama Dios danki paso Dios sa tur pero tur kos. I asina ki nos a yega na final, Ruth. Korekto Nash, asina liye ora ta bai ora Hopi dushi. Hopi dushi. Mi tin gana ni di bai. Grafa tambe ta pendiente nan gana keda no Grafa, pero ya, nos tin ku bai. Nos tin ku bai, helaas nos tin otro kompromisonan. Anto ya nos ta kontento un bia mas ku Dios por a usa sernan imperfekto manera nos, pero disponibel pa kompartí su palabra ku otronan. Amen. Amen. Di mi parti tambe Kerido oyente hopi danki pa bo pa bo sintonia danki se danki ku kada meinta bo ta di tune in pa skucha e palabra di Dios awe meinta nos ta tin un kurason sumamente agradesido yamando bo danki pa skucha e palabra e programa e ora di poder ku mas poder i nos ta despidi konfiando ku bo dia lo ta un dia sumamente bendishona un dia yena ku kosnan bon i un dia kaminda ku lo bo ta mustra Señor bo gratitut kada momento pa tur loke ke ta hasi durante dia ora ku bo na final di dia semper ta bon pa bira bek bira wak bek kiko Dios a hasi tur kuantu bia mi a yama Dios danki. Anto yam'el danki pasobra di bèrdat e meresé. No tin manera dje loke ku e hasi pa bo, kere mi niun hende no por hasi. Ku Dios bendishoná bo, ku Dios warda bo, ku Dios protehá bo i ku awe lo ta un dia sumamente fruktífero den e presensia di nos Señor. Ku Dios kompañá bo, nos ta konfia ku bo sintonia un próksimo programa tambe i nos ta despidí. Danki na Nash, danki na Grafa. Y bo sirbidora Ruth den un proximo oportunidad. Chao. What's the best way to learn anatomy and physiology? It's CanHub. Let me show you. CanHub videos make anatomy and physiology come alive. Quizzes test your skills like a friendly duel, and our complete Bo ta skuchando Radio Delta 92.7 FM, bo radio edukativo.